আমি মাননীয় বিরোধী দলের নেতা সুদীপ রায় বর্মন কর্তৃক উত্থাপিত বেসরকারি প্রস্তাব আগরতলা বিমানবন্দরের নামকরণ বিশ্বকবি রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরের নামে নামকরণ করা হোক, আমি সমর্থন করলাম। Bongni borokni bumungwi khaina phuru khai CPM bai Congress ek. Wada wansukha. Bongni borokni bagwi. Tei to chwng thoi tongliya. Sat jona Bidhan Sabha MLA, Bidhan Sabha ni speaker kok saimaya. Bidhan Sabha ni deputy speaker kok saimaya. Tai 58 jona MLA, 58 jona MLA ni bisingo 57 jona MLA besorkari prostabno sasok dol somorthon khaimani no khoroksa dik dik Mister Honorable Bijoy Kumar Rangkhol saka, ang le waisa Agartala airport ni bumung Maharaja ni bumungwi khaidi hwnwi chwng siddhanto khaimani ang duibar le soi khaimaya, ang saichung birodhi khaio. Norok jodi Bidhan Sabha o ani khorang durbol, বিধান সভায় আমার আওয়াজ ক্ষুদ্র হতে পারে, বিধান সভায় আমার এই আওয়াজ, এককের আওয়াজ 57 জন বিধায়কের সামনে নগ্ন হতে পারে, কিন্তু আমরা আজ থেকে বিধানসভায় দাঁড়িয়ে আপনাদের কথা দিচ্ছি, বিধানসভায় গঠিত এই ঘটনা প্রবাহ আমরা সারা ত্রিপুরায় তিপ্রাসাদের কাছে নিয়ে যাব এবং জনসমর্থন করব, জনসমর্থন, জনসংগঠন, গণসংগঠন করে, গণভিত তৈরি করে আমরা একদিন না একদিন মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর মাণিক্যের নামে আগরতলা বিমানবন্দরের নামকরণ করবই hinwi samani tini success. Tini success. Kani chwng bono pherot tongba. O ADC sanphuru bo haino. Abo da man man. Jaga kiphilwi rwdi hinphuru bo haino. Tabuk jara ang sana muchungo. Acha, Tipra Motha, IPFT, পৃথক তিপ্রাল্যান্ড গঠন করতে চায়। বিরোধী দল CPM, BJP, Congress nwng somorthon khaiya, thik ache. Nwng prithob Tipraland ma khainai hinwi awaj tisaya, slogan khaiya, thik ache. Kintu Tipra Motha birodhi dol je khai tongnai netritto rok, যারা এখনো অবধি শেষ পর্যন্ত কোন দল করবে সে নিজে সিদ্ধান্ত নিতে পারেনি। Amtwi tongo mo oncholo. Amtwi borok bo tongo kwtal. 2 bosor swkangni kok, 3 bosor swkangni kok. Tamo hothat khai je muchungtwi kok kwrwng simi bai wngya. O borok ses porjonto bo dolo tongno, obosso bo siddhanto khaimaya kho. Takhuk bukhuk. Kaje ang borokno sana muchungo, Tipraland maya khai nwng chana chajak, bono swngdi. O borokno swngdi. Nwng khaya khe khaya tongdi. Tipraland wngkhe nwng chajak ya da? Tripura o duita rajyo wngkhe tam tongba? Goa chikon sasa rajyo. Puducherry, baksa Kerala o kaisa district, kaisa Andhra Pradesh o kaisa, Tamil Nadu o kaisa. Tinta district milise Puducherry kendro shasito onchol. Agi jokhon sao, bahai khe ADC wngnai, Longtrai Valley sub division se kisa ADC, kisa non ADC, abo wngmaya, wngsa gable. Tao bahai no sao. Bahai khe Tipraland wngnai, yang kisa, yang kisa, yang kisa, are sombhob. O se wngnai. Ebong chwng asa khaio takhuk bukhuk. Mane kunu khata baidi, bishesh khai ani jubok rok. Ani chwng Tipra Motha ba choba si khlaiya koble. Bubagra khoroksa borokno phano choba khlaiwi thwi rwya kho. Aswk bai se bubagra nugwi langwi chukti ma khaio. Kokubano chwng choba khlaikha hwnkhe obo phainai o jora bisi chaliya. Sikla rok prostut tongdi. Ang norokno kok kwchangma muchungo. O Tripura hasteo Ratish Tripura, Rajeshwar Debbarma aphuru chhatro andolon o tongo.